Pierre-Yves Tempier. Alors ça fait 10 ans que je suis dans la branche aéronautique où je fabrique des avions et on fait de la pièce sur mesure aussi. C'est un peu comme un avion, c'est un peu comme une voiture, il y a un peu tous les matériaux, donc on touche un peu à tout, fibre de verre, tôlerie, acier, inox, aluminium, rivet pop, soudure, on fait des réservoirs, on fait des formes avec de la fibre de verre, donc ça touche un peu à tout. Et minimum c'est 1000 heures, après ça dépend, ça peut monter à 3000 heures sur certaines constructions plus compliquées, quoi. Un site internet. Et après, alors j'ai démarré tout petit, hein, au départ on a un petit chantier et après donc du coup c'est du bouche à oreille. Je fais pas de publicité dans les magazines et c'est à faire mes chantiers à droite à gauche, c'est comme ça que je me fais connaître. Alors il y a divers procédés, donc on peut faire de l'assemblage par soudure TIG. Nous en aéronautique ça sera plutôt le TIG qui sera favorisé. Après il peut y avoir des assemblages par collage, après il y aura des assemblages par rivetage. Ah, c'est des métiers aéronautiques ou des métiers comme ça, c'est des métiers passion. Donc après, si la personne aime et a envie de faire ce qu'elle a envie de faire, elle y arrivera. La preuve, moi j'avais envie de faire de l'aéronautique, j'ai tout mis en œuvre pour pouvoir le faire. Et ça va faire 10 ans que je vis que de mon métier passion, quoi, entre guillemets. 14 ans. Je sais parce que pour passer le brevet ULM c'est 15 ans, donc j'ai dû attendre un petit peu, quelques mois. Et c'était un petit ULM qu'on a sorti d'un hangar. Ça faisait des années qu'il était là et du coup j'avais un petit budget, j'avais 14 ans. Donc c'est comme ça que ça a démarré. Déjà quand on commence une formation, il faut la finir, à arriver à avoir son diplôme parce qu'on ne sait jamais si ça peut aider pour une autre branche. Ce qu'on apprend, moi j'ai fait 12 ans de serrurerie. Les 12 ans de serrurerie me permettent maintenant de ce que je fais aujourd'hui dans l'aéronautique. Donc tout est bon à prendre. Et si on n'a pas pris la bonne branche dès le départ, c'est pas grave, on peut se servir de ce qu'on avait avant pour partir dans une autre branche, quoi. Transmettre notre savoir-faire. Après le jeune, lui, il faut qu'il fasse sa place aussi et c'est à lui de la faire. On n'est pas là non plus pour leur mettre le tapis rouge. Mais si le jeune est réceptif, on est content de divulguer notre savoir-faire, tout autre petite combine. C'est vrai que c'est agréable. Non, je ne regrette rien, même pas de ne pas avoir fait aéronautique avant, hein, d'avoir fait serrurier avant, et avant serrurier j'avais fait jockey dans les chevaux. Moi je ne regrette rien parce que chaque expérience m'a apporté quelque chose.